chuakmi zong kha rak chuak pah ko hna seh law ti bantuk in a hmasat bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. A rami nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i zarhkhat chung kan ṭuan kan kawlnak siseh, kan cawl kan cangnak kip cio ah Pathian nih a kan zaangfah i nihin ni caan hna hi minung tampi nih phah an duh ko nain an phak khawh lomi ni le caan te hna zong ah kan nih ECBC Khrihfabu hna dam le lawm te le nihin ni te nihin ni caan theng te hna zong ah amah thangṭhat kho ding in nunnak a kan hlanmi kan hmuh tikah hin Pathian sin zong ah hin lawmhnak bia chim hi daithlang hna hlah usih ti te kha van chim ka duhmi a si. Tuni hi Bible study zong kha um lai lo caah khan kan caan hman zong kha voi dang nak cun kan tuan deuh kho men ti te kha van chim ta zong ka duh. Thiang Thlarau tlak ning in thawngṭha zong kha ngaih kan zuam te hna lai lo mu. Cucaah cun lungsau tein um kha i tim te hna usih timi te kha van chim ka duh. Cun a zei hlan cem te ah khan kan bulletin te kha kan van zoh ta hna lai. Ka hin zapi Bible relnak timi te ah khan Peter kuat hnih 13 si lo khan pathum pakhat in 18 tiang ti tu kha si te lai. Cun tuzan thawngṭha chim kha Sayamah Sui Ṭha Sui si lo khan nan pal deuh caah khan ti Sayamah Sui Ṭha Sung si te la ti kha fiang deuh tein van thanh zong kha kan van duhmi a si. Pathian a ṭha i kan Khrihfabu zong chun pum ah siseh zan pum ah siseh piat lo te kan kal khawhmi hi Bawipa thawng a si. Cucaah cun hmailei caan zong ah hin aho paoh hi Pathian nih a kan dawtnak, Pathian nih thluachuah a kan peknak ṭha chin pakhat nu pakhat rel bu tein kar hlang ko hna si timi te kha van chim ta ka duhmi a si. Atu cu ka hin kan pumh a kan hruaitu dingah Cathiang ka van rel lai. Ka hin ka rel khawh tiah khan hramthawk thlacam nih khan kan caan kha Pathian sinah a kan appiaknak caan si te lai. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaih, nan ngaithiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thlok an chuahpiak ko seh. Tuchun, tuchun caan ah kan tlangtar hi kum zong ah khan dawtnak kong a si, tukum zong ah dawtnak kong a si bantuk in tukum kar kar hlan ah ding zong ah hin pakhat le pakhat i daw te le i rem te um hna usih, pakhat le pakhat i ruat thiam te um hna usih, lungsi hnangam tein pakhat le pakhat hi i chawn khen hna usih timi te kha van chim ta ka duh mi si. Tu cu kan hramthawknak caah khan vanlal unu khan thla kan campiaknak caan si lai i cu a dih tikah cun Bible study um ti lo kan ti bantuk khan prayer worship nih khan a kan hruai te lai timi te kha van chim ta ka duh mi si. Tampi kai lawm. Kan zapi te thlacam hna seh. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian, ka Pa na cungah kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa zarhkhat chung kan um kan kalnak, kan ṭuan kan kawhawlnak ah siseh, kan fale siangkainak ah siseh, nangmah nih daihnak he lam na kan hruai. Tuni hna zong dam tein na kan phakter lawng si loin mah vial minung nangmah thangṭhat dingah ka Pa kan rak chuak cang. Ka Pa nangmah nih, ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak ah kan hram na lai na dongh tiang tukforhnak phun zakip lakin kan khamh law ka Pa kan caan a dongh tiang nangmah nih daihnak he lam kan hruai ko. Kan caan a tang min kut thiang chung kan in chanh khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan lunglawm in thla ka cam ka biak mi ka Pathian. Amen. Caan ṭha caan sungah kan petu ah Pathian a si caah khan hmaisa bik a min thiang thangṭhat in um ko seh. Le tu cu kan dihlak te kan dir hna la le Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai. lakah ka nun hi nang lo cun ka thaba Tukfor ka tei khawh nakhnga run ka bawm zungzal. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng ka khatnak, hi vawlei vialte lakah. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Sui ngun chawva hna nakin kan duh deuh Bawipa. Na mithmai ceu chung lawngah na ngam lunglawmhnak a tli. Na umnak hmun vialte hi kei ca vanram an si. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng ka khatnak, hi vawlei vialte lakah. Bawipa nang lawng kan bochan, Bawipa nang lawng kan tlaihchan, Bawipa nang lawng ka Pathian, Bawipa nang lawng ka nunnak, Bawipa nang lawng ka ṭhatnak, hi vawlei vialte lakah. Sualnak ruangah thi dingmi ka pu, keimah ruangah fapa na pe. A pel kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau, keimah ruangah na. Jesuh Khrih ve. Dawtnak laksawng bik Pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih ve. Thiang Thlarau kan nun lam hruaitu, kan nun fim chimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngalh, ka zumhmi ka hngalh cang, a sungmi dawtnak sung ka hngalh cang. Ka hmuh, velngeihnak ka hmuh cang, Fapa Jesuh Khrih cu ka duh. Nitin ka nun, lam hmuhsaktu, Thiang Thlarau kei ka ngei. Thiang Thlarau kei ka ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Vawlei ah hin a hmunmi um lo. Kan rian ṭhatnak vialte hi a hmun lo. Kan sui ngun chawva vialte hi a hmun lo. Kan inn kan lo kan ṭha vialte hi a hmun lo. Kan vawlei kan lammi a hmun lo. A hmunmi lawnglawng cu Jesuh Khrih a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh Khrih Pathian thangṭhat dingah zumtu fanu fapa vialte hna tuzing nan mithmai kan hmuh ṭhan hna caah kan i lawm. Bawipa nih nan dihlak a vel in ngeih hna seh thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing ah kan pastor chan PCBC Pennsylvania Khrihfabu ah kum 14 an tlinnak Pathian sin lunglawmhnak chimnak ah a kal i kan sin ai tel kho lo. Pastor Mangte zong Iowa ah hikan Pastor Samuel thlacam piaknak tuah ding si i cu sinah cun a kal i tuzing he an mui langh lonak si ti kha ka ten mipi sinah than kan van in duh hna. Bawipa nih an lam tluanter hna seh law Bawipa nih a sunparnak hmang ko hna seh ti kha zeihlan cem te ah chim kan van duh. Tuzing ah kan van luka te i cabawm te an van kan phawtmi te kha kan rak thanh cang bantukin kan kan innpa ram a simi California Los Angeles i innkang kang uknak a tongmi harnak caah khan kan van in phawtmi hna a si i hi innkangnak ah a billion in billion 250 hrawnghrang a phaisa na dih lai i inn hi 7,000 hrawng a kang ti si i minung 24 hrawng hi nunnak a liammi an si ti si i cutluk i harsatnak an ton lio ah CBC USA kan cunglei hna nih kan si kho kan thiam ning tein bawmhnak te tuah ve ko seh an timi cabawm kan van in phawtmi hna a si. Cathiang kan hmuh bantukin nangmah nai dawt bantukin na innpa na daw ve u ti a si bantuk tein kan innpa hna dawtnak lungthin hin kan unak tongmi hna bawmhnak ah hmaizarh ah kha cabawm te kha pel lo tein nan van i ken i nan sian tawk te thawhlawm kan kholpa nan thlak dingah Bawi Khrih min in thanh le sawm kan van in duh hna. Khrihfabu thlacamnak zong nizan minung tampi nan ra kho ti thawng kan thei kan i lawm. Kan mino hna nizan ah ka caan timi movie in ramli miphun zong nan zohmi nan activity kan rak hmuh. Tuzing ah choir khat tein nan tomi kan in hmuh ṭhan hna. Bible study zong tlamtling tein nan tuah lengmang kan mino hna nan cawlcanghnak kan i lawm tuk hi pin lei zongah Pathian nih sunparnak lawngah si loin ram le miphun ca zongah in hmang chin ko hna si ti kha le hruaitu upa nan cungah lunglawmhnak kan nei ti te kha tawite chim ka van duhmi si. Bawipa nih damnak an pek si cun hmaizarh ni thum ni cu sangkip ah pumhnak a si ṭhan lai biakinn si ti loin E ka te kha ka zon te hin than kan man duh hna kan ni Zion sang le bang cu mino caan hman kan ti le upa pakhat man caan kan i thiah lo mino lawng te thlacam zong hlasak zong phungchim zong mino lawng te kan i thiah i nihin ni caan tiang sang pumhnak zongah tha nan tha tho Bawipa nan ṭih Pathian nan sunparnak nan pekmi kan hmuh cio Ca zongah nan cungah kan i lawm ti te kha hika zawn te hin chim kan van duhmi si. Bawipa nih damnak kan pek si ahcun CCO hruainak in a ra laimi ni 22 ah kan Lai miphunpi nih hmun lunglawm tein hika Reverend Dr. Hai Vung Lian Memorial Hall ah tuah ding in timhtuahnak an nei. A caan cu zanlei suimilam 2 ah a si lai i minung kan zapi te chuak ding CCO lei nih kalin thong an kan thantermi a si. Kan zapi tein kan chuak hna lai. Ram miphun ram hla pei hei ti bantuk kum dang ah um bal lomi Lai lampi nu le pa hna zong lam ding le bia ṭha ṭha i ruah ding in CCO nih an kan timhpiak caah hi kan miphunpi nih sunlawih khawhnak ding caah kan zapi tein chuah khawh van i zuam hna sih law ei ding kha phunphun sabuti munghing kha phunphun khan kan serpiak lai caah cute zong cu tha pek khawh i zuam hna sih. Hi CND caah kum dang ah ka bantuk mipi lei in dollar fanghra fangkul te ma khat bantuk kha um lem ti lai lo tukum cu anmah CCO nih ṭuanvo an lak lai i hi CND Lai miphun ca te ah ka pek khawh ve ko hi te dollar fanga fanghra te kai tel kho ko a timi nan um a si ahcun pek khawh zong a si ko la ti te kha hika zawn te hin CCF lei in thawng than kan van duhmi a si. Tuzan zong Bawipa nih damnak kan pek si ahcun kan nu le hruainak in hika biakinn hmun te ah Pathian thangṭhatnak kan ngei lai i Siamah Sui Ṭha Sung nih thawngṭha kan chim lai caah minung tampi pumhkhawmh rak i zuam dingin ka zun te hin thawngthanh le sawm kan van i duhmi hna si. Cu te lawng cu kan thanh khawhmi si ko seh, tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi tein kan dir hna lai. A sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna. A ṭha bik kha na sung bik kha man lo in a pek hna. Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak kannih khamhnak caah mah cu Kalvari ah a thi. Kan zumh ahcun kan Bawi a si, a nung ṭhan Pathian fa. Thihnak in a kan khamh cang i a thi in a kan ṭawn. Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak kan. upatnak tlung ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal in cungah um ko seh. February thla chung i a chuakmi le February thla chung i ṭhitumnak a tuahmi hna caah thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i tucaan ah Bawipa nih a kan dawt i kan Khrihfabu chungin February thla chungah a chuakmi kan um a si ahcun birthday a dongmi kan um a si ahcun kan umnak tein kan dirnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. February thla chungah a chuakmi si tampi kan i lawm. Cu ve bantukin February thla chungah ṭhitumnak a tuahmi hna kan um a si ahcun kan dirnak lai kan sawm ṭhan hna. Si tampi kan dir i Baibal ca ka rel lai i thla ka cam lai i thla ka cam dih in lawmhpinak zapei kan bengh te lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i Na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thingnuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantuk in thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Kan rel Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan camnak caan si ta lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian nangmah nih na kan dawt velnak kan nei i hi February thla a zarh hnihnak tiang Kan nunnak ma Bawipa, lam na kan hruai, kan rianṭuannak thluachuahnak na kan pek. Ma Bawipa na tlang thiang zong na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Kan hmai ah tuzing i a dirmi hna chuahcam tuak siseh, ṭhitum camtuak ma Bawipa, Phak khawhnak caan ṭha zong kan hmuh ṭhan ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Cu ve bantukin maw Bawipa February thla chungah a chuakmi hna nangmah nih maw Bawipa damnak na pek hna, hlawhtlinnak na pek hna i maw Bawipa hi kum thong hnih le kum 24 in kum 25 dam tein Chuahcam tuak zong na phakter hna i maw Bawipa hi an chuahcam tuak ah lunglawm thanuam tein maw Bawipa nangmah nih khua na saktermi hna kan hmuh tikah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Ngandamnak thluachuahnak na pek hna. Maw Bawipa an tuah an sermi ah an siangkainak ah hlawhtlinnak na pek hna ca zongah kan i lawm i hmaikum tukum An ṭhutdan dirnak, an siangkainak, an tuah an sernak kip ah nangmah nih hlawhtlinnak pe ṭhan ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu lawng si loin hi February thla chungah ṭhitumnak a tuahmi hna zong an i ṭhitum rin nangmah nih na umpi hna na kilven hna i Maw Bawipa, tukum tiang lunglawm thanuam tein hi innchungkhar na khuartermi hna zong kan hmuh tikah hin kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hi nu le va hna zong a caan ahcun hi leidang maw Bawipa ai seh bantukin an i sik an i ṭhiat caan zong um lai sihmanhsehlaw pakhat le pakhat ai ngaithiam i pakhat le pakhat ai theithiam i dawtnak he kar na hlanpimi hna kan hmuh tikah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin hmailei zongah ai daw i ai hria i maw Bawipa ai ruat thiammi an si ṭhan khawh nakhnga innchungkhar dawh innchungkhar nuam an ser khawh ṭhan nak lai nu kut cungah kan ap i maw Bawipa cu ve bantukin tuzing caan ah hi chuah camtuak siseh ṭhitum camtuak nangmah nih a kan phaktertu hi nangmah na si. Hika i a dirmi si hna seh, maw Bawipa, nangmah nih a thar in nangmah dawtnak a thei rih lomi kan um sual a si zong le maw Bawipa, zarhpini chun kan i pumhnak na thawngṭha kan theihmi in siseh, maw Bawipa, online kan theihmi siseh, kan tuah kan sermi na sermi thil vialte hi lamkaltu ṭha a can i maw Bawipa, cute cu nangmah dawtnak a theihtertu can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak law, cute cun tu zing tu caan i a dirmi hna kan dihlak nih maw Bawipa, nangmah dawtnak maw Bawipa, a thar in kan theih i nangmah ai lawm zungzalmi kan si nakhnga le hmaikum atu bantuk caan zongah chuah camtuak siseh, ṭhitum camtuak lunglawm thanuam tein tlawttlau lo tein a dong khomi a phan ṭhan khomi kan si khawhnak lai na kut cungah ap buin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun cu pei bengnak in lawmhpi hna usih. Siseh, atu caan cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i ka hin thawhlawm khawltu ding kan pale te le solo sa dingmi kha hmai rak chuak ta u law kan cathiang kan rel lai kan rel khawh tikah khan thawhlawm kholnak a si te lai. Kan thawhlawm khol lai ah khan Cathiang ka van rel ta lai. Cathiang nih siang ngai in sifakmi kha a pek hna, a zaangfah hna cu zungzal in a hmun, a ti bang khan a si lai. Zeitik caan paoh ah minun siang nan si khawh nakhnga Pathian nih cun a za in an rumter zungzal hna lai i ka sinin an hmuhmi nan laksawng ruangah khan Pathian cu mi tampi nih an lawmh lai. Zeicahtiah nan tuahmi nih hin Pathian mi hna herhbaunak lawng kha a bawmh si loin Pathian sin i chimmi lunglawmhnak bia tampi zong kha a chuahter. Cathiang kan relmi Bawipa nih a tharhlawk kan chuahpiak ko seh. Thawhlawm kholhnak stand rih lai. Lai hla van thim kho dio lo la ko hla tu ka van sa lai la ruah tu thim ko neu. ပျောက်ရှာခဲ့တဲ့ချိန်များစွာ အိမ်လိုက်နှွေလိုက်နေတာရှိစေပါ မင်းငယ်ဆုံးရဲ့တပည့်ကိုညီများစွာ တကယ်ကိုလိုက်ရွေးဖို့ခက်တဲ့နေ့ရဲ့ချိန်များ လမ်းလေးလမ်းတော်ရှိတဲ့ဒီကြီးမှာ အဆုံးကြီးတွေ့လို့ကြည့်ကရှောက်လမ်းမှာ လောကကြီးတဲ့တဲ့ရှင်အခိုက်တန်ချိန်မှာ တကယ်ကိုဒုက္ခတွေကြုံတွေ့ရရင် ပြန်မြေအောင်လိုက်ပါ ဒီကသွေးစွန်းငယ်တဲ့လမ်း ဂရာနီလမ်းမှာ တဆုပေးစမချီလမ်း နာကျင်ငယ်လေ ဒီဆုံးချီနဲ့ရှောက်လန်းလာ ခင်မြတ်တာယုံကြည်လိုက်ပါ။ ရှားခဲ့တဲ့အချိန်များစွာအိမ်လိုက်နှွေးလိုက်နေတာရှိသေးပါနေငယ်ဆိုရင်ဘယ်ကိုညီများစွာရေကုန်လာ၍ဘုံကတနေရဲ့ချိန်များလမ်းလေးနလန်းတော်ရှိတဲ့ဒီခီမှာအဆုံးထိတွေ့လို့ကြည်ကရှောင်းလမ်းမှာလောကကြီးတဲ့တဲ့ရှင်အခိုက်တန်ချိန်မှာတကယ်ကုန်ဒုက္ခတွေကြုံတွေ့ရရင်ပြန်ပြေအောင်လိုက်ပါဒီကတိဆိုနေဘာနီလာမှာတစပိစမချီလာဒါချင်းငယ်လေဒီဆုံးချီရှောင်းလာလာခင်မြေတာယုံကြည်လိုက်ပါပြန်မြေအောင်လိုက်ပါဒီကတိဆိုငယ်လာ Granny လာမှာတစပိစမချီလာနာချင်းငယ်လေဒီဆုံးချီရှောင်းလာလာခင်မြေတာယုံကြည်လိုက်ပါပြန်ပြေအောင်လိုက်ပါဒီကတိစငယ်လာ Granny လာမှာတစပိစမချီလာနာချင်းငယ်လေခီဆုံးချီနဲ့ရှောင်းလာလာခင်မြေတာယုံကြည်လိုက်ပါပါနီစပနာတဲ့ကိုစဲ Pathian sin thla kan cam hna lai. Dawtnak le sunpar lingen ah khat i misual ah kan dawtu kan Bawipa kan Pathian zei hlan cam ah na cung kan lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa kan sual ruang hin pakhat hmanh lehrulnak kan cham lo. Na dawtnak tu hi theihternak kan duh caah hin Bawipa pakhat hnu pakhat zong hi pakhat cio kan tonmi thil zong ai lo cio lai lo. Sihmanhsehlaw kan Khrihfabu chungah nangmah na kan umpi lam na kan hruai i Bawipa thihnak darkhing zong na kan tlaih piak ṭhan caah na cungah kan lawm na min thiang kan thangṭhat. Ṭuankawl khawhnak thluachuah zong na kan hrawmh rih. Cu chung cun Bawipa nangmah sinah chaw siseh, cheuhra cheukhat siseh, kutput zong atu nangmah kut chung kan chanh. Nangmah na ṭha bik kan cohlan piak hram law, nangmah ram caah siseh, Khrihfabu caah siseh, a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak hram ko. Hmailei zongah Bawipa pumpak cio a pe khomi le na sinah Bawipa lawmhnak bia chim ṭhan khomi kan si khawh cio nak hnga ding caah nangmah nih kan umpi hram ko. Kan chaw le kan nunnak a thar nangmah kut chung kan chanh. Khamhtu kan Bawipa Jesuh min lawng bochan thla kan cam Pathian. Thawngṭha bia zong hi kan ram ah leng ve cang. Taksa thinlung thlarau damnak thawngṭha bia. Sem chin sem mong chan tiang ro bang ling ko seh. Lei le van hram tem tiang in luang chin ve ko cang seh law. Vancung pennak lu hnu cun chambau nun lawng a lang. Hmanhseh thlarau hruainak in tangdor nun kan cawng. Maw Bawipa, maw Bawipa, kan ngaithiam ko sawh. Ngaihthiam le dawtnak lawng hi nun in hmang ve cang u sih. Pennak thawngṭha bia sung hi kan ram ah leng ve cang. Taksa thinlung thlarau damnak thawngṭha bia. Sem chin sem mong chan tiang ro bang ling ko seh. Lei le van hram teng tiang in luang chin ve ko cang seh law. Thlarau hrin lai hrin lai hawi dam in nan um cio maw? Kan ram kan miphun caah daihnak um ko seh. Thiang Thlarau, Thlarau Thiang van ruah sur kan herh. Moses hmai cio bang zumtu kan nun ceu ve cang seh law. Pennak thawngṭha bia sung hi kan ram ah leng ve cang. Taksa thinlung thlarau damnak thawngṭha bia. Sem chin sem mong chan tiang ro bang ling ko seh. Lei le van hram deng tiang in luang chin ve ko cang seh law. Pennak thawngṭha bia sung hi kan ram ah leng ve cang. Taksa thinlung thlarau damnak thawngṭha bia. Sem chin sem mong chan tiang ro bang ling ko seh. Lei le van hram teng tiang in luang chin ve ko cang seh law. Zapi te dir hna usilaw Baibal rel ṭi ding in kan sawm hna. Peter kuat hnih a ngan pathum a hme pakhat in 18 tiang a tlangpi Bawipa a ra ṭhan lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak rel ṭi ding in sawm hna. Ka dawtmi ka hawile hna, atu i ca kan kuatmi hna hi a pahnihnak a si. Ka ca chungah a pahnih tein tuah ka duhmi cu nan lung chungin ruahnak thiang kha a si i cucaah cun hi thil hi kan chimh ta lengmang hna. Hlanliopi ah profet minthang hna nih an rak chimmi bia le kan Bawipa le kan Khamhtu nih nawl an pekmi hna a lamkaltu pawl nih an i chimmi hna kha philh hlah u ti kan duh hna. A hmasa bik ah na hngalh awk i ka duhmi cu caan donghnak caan ah cun an pumsa duhnak nih a ukmi hna kha an hung chuak lai. Nannih cu an in nihsawh hna lai i ka ra ṭhan lai tiah bia a kam a si lo mei? Atu cutlei ah dah a um kun? Kan pupa hna cu an thi diam cang, sihmanhsehlaw thil cu vawlei ser ri in a si bantukin pei a si. in bia a rak chim i van le vawlei kha a sersiam ṭhan ti kha an hngalhter duh lo. Vawlei cu ti chungin le ti in ser a si i vawlei hlun a awktu cu ti ṭhiamṭhiam buanchukcho ti kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia ṭhiamṭhiam nih cun atu i a ummi van le vawlei hi mei in awk awkah aa zuar hna. Pathian zei i a rel lomi hna an biaceih a simi le hrawh an simi caah cun zuah an si. Sihmanhsehlaw ka dawtmi ka hawile hna, hi bia hi philh hlah u. Pathian caah cun nikhat hi kum thongkhat bantuk a si i kum thongkhat hi nikhat bantuk a si. Bawipa cu biakam tlinter awkah a pul a nuar ko tiin micheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah chungin lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si deuh. Zeitintiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte i sual ngaihchihnak ngei hna seh ti duh i a duhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa ni cu ruahlopi ah mifir bantukin a ra lai. Cu ni cun van cu awlokchong in an lo lai i vancung arfi, nika le thlapa hna cu an kang lai i an rawk dih lai. Vawlei cu a cung i a ummi thil vialte he an lo dih lai. Van le vawlei cu hi bantukin hrawh a si lai caah zei bantuk mi dah ka si awk a si ti cu ruat tuah u. Nan nunning cu a thiangmi le Pathian sinin pekmi an si awk a si. Pathian nih nan hngalh lioah hin cu bantuk cu nan si awk a si i cu ni cu tuan deuh ah a phak khawh nakhnga fakpi in nan i zuam awk a si. Cu ni ah cun van vialte cu an kang dih lai i nika, thlapa le arfi vialte hna cu cu ni muihnak thawng cun an ti dih lai. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian nih a kan kamh i van thar le vawlei thar dinnak a umnak inn kha kan hngak. Cucaah cun ka u le ka nau hna, cu ni nan hngah lioah hin Pathian hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi nan si nakhnga fakpi in i zuam u law amah he cun rem tein um u. Ka hawile kan unau a simi Paul nih ca a kuat hna tikah Pathian nih a pekmi fimnak in a chim bantukin Bawipa nih kan cungah lungsaunak a ngeih cu kannih kha khamh a kan duh caah a si. Hi kong a ṭial tik paoh ah hin a cakuat dihlak chungah a chimmi cu hihi a si ko. Asinain a cakuat chungah khan hngalh awk a harmi thil a um i cu thil hna cu a hrutmi le lungthin rep a ngei set lomi pawl nih cun Cathiang chung dang zong an rak tuah tawn bantuk khan a si lo ningin a sullam kha an chuahter. Cucaah amah rawhralnak kha anmah lila nih an tlunter. Sihmanhsehlaw ka hawile hna, nannih nih cun hihi cu nan hngalh cang. Cucaah cun nawlbia zeihmanh ah a rel lomi pawl an palhnak nih khan an ah an hruai sual nakhnga lo le him tein nan umnak hmun ah khan nan um i nan tlau sual nakhnga lo ralring tein um u. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang u. Atu le a zungzal tiangin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thar sualnak in pek piak ko seh. Dawtnak le vel he a khat i kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuchun ni caan zongah na kan dawtnak le vel a ngan tukmi thawngin fanu le fapa hna hmunkhat te ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan zaangfah ve caah Bawipa, na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Dawtu Pathian Bawipa, atu caan zongah Khrihfabu caah thlacam kan duh ko. Bawipa hi Khrihfabu hi nangmah nih na dirhmi Khrihfabu a si i tuchun ni caan tiang zongah kar kan hlannak ah nangmah nih hmai na kan sat kar na kan hlanpi lam na kan hruai i hi Khrihfabu a kalpitu kan Pathian nangmah na si caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Khrihfabu zohkhenhtu le turun khaltu dingah Bawipa na rian thiang a ṭuanmi hna Pastor pathum zong nan kan pekmi cungah lunglawmhnak bia kan chim. Sia Mangte, Sia Chan si hna seh, Sa Tluang si hna seh, tuchun ni ah na rian an ṭuannak ah hin caan tampi cungah cun Bawipa thaba ngai le thinlung ba ngai in Bawipa na rian ah kar an hlan caan a um ko. Sihmanhsehlaw cu vialte chung cun nangmah nih na domhtlaih hna i tuchun ni caan tiangah Bawipa nangmah nih ṭhawng ngai le cak ngai in turun khalh khawhnak nangmah nih Bawipa na zaangfahmi hna kan hmuh tik zongah lawmh bia kan chim. Hi nu pinlei zongah an nun hi hmang chin lengmang hna law na bia a ngeitu le na bia a rumtu fale ah ka pa nangmah nih ser hna law dawtu kan Pathian cu tete cun na rian hi Bawipa kan Pathian a caan ahcun harnak tangah Bawipa retheihnak tangah kar Bawipa an hlan caan um ko. Bawipa Joshua sinah bia na rak kamh bantuk khan ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko ṭih hlah na lung zong dong hlah zeicahtiah na Pathian cu khuazei kal na kalnak hmanh ah na sinah um ko tiah na rak ti bantukin ṭhawng ngai le ralṭha ngai le cak ngai in hi turun khalh khawhnak nun zong nangmah nih nifatin kan hrawmhpiak hna law taksa ah dam zong an herh damnak zong kan pekpiak hna law thlarau ṭhawnnak le cahnak zong nangmah nih kan chappiak rih ko hna ti zong an ca thla kan cam. Siamangte le siachan zong atu ah khual lam ah an um lio a si. An kal lei ah tluang tein lam na hruai hna bantukin Bawipa an kir lei zongah nangmah nih an i citmi vanlawng in mawṭaw in lam hruai hna law lunglawm le tluang le him tein Khrihfabu le inn le lo an phak khawhnak hnga ding caah an khuallam vialte hi nangmah kut thianghlim ah kan van chan ko. Bawipa hruaitu dihlak ca zongah thlacam kan duh. Tuchun ni ah kan pa le hrin hna seh kan nu le mino in si in ka pa kan Pathian mission in mah le department kip cio ah Bawipa hruaitu nan kan chia i Bawipa kan Pathian zeizong vialte hi Bawipa caan ha um bantukin nangmah nih caan tawi te chung na rian kan liang cungah na kan khinhmi rian hi lunglawm le thanuam taktak le lungtho taktak in Bawipa kan kal khawhnak hnga ding caah hruaitu vialte lila nunnak hi ka pa nangmah nih hmang hna law nangmah lila nih khal hna law cu tete cun Khrihfabu caah Bawipa bochan tlak an si i hngatchan tlak an si i dawtu kan Pathian lawm taktak in na rian kar an hlannak ah hin nangmah nih hruai lila hna law an nun hi cak ngai le ṭhawng ngai in Bawipa nangmah nih kar hlanpi ko hna ti zong tuchun ni ah hruaitu vialte fanu le fapa nunnak hi nangmah kut thianghlim ah kan in chanh ko. A lianngan bikmi kan Pathian Bawipa, kan Khrihfabu chungah nangmah nih nan kan dawt i kan nu le tete hna zong a liam ciami caan ah nau an kennak tete zong ah nangmah nih muisam pumrua kutke tlamtling tein fanu le fapa pamcawi kho in thlawn in kan chuahmi kan hmuh tikah ka pa na cungah kan i lawm. Atu zongah kan nu le nau kengmi tete hna zong nangmah nih an nu le zong damnak kan pekpiak hna law an kenmi naute zong hi ka pa kan Pathian muisam pumrua kutke tlamtling tein nangmah nih nupa chung in na zohkhenh hna i Tiktu le caan a phak tikah fanu ṭha le fapa ṭha pom cawi kho in nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko hna ti zong an caah thla kan campiak hna. Kan fale mino vialte le fimnak a cawng a kaimi vialte ca zongah thlacam kan duh ṭhan. Tuchun ni ah ka pa kan mino fimnak a cawng a kaimi hna nangmah nih zeitluk dah thluachuah rel cawk lo kan mino hna sinin nan kan hrawmh i ka pa na cungah kan i lawm tuk. A liam ciami caan ah aw high school hmanh kha awng kho lo in kan fanau le kha Bawipa nun Bawipa an rak hmang hna i tuchun ni caan ah cun khuaruahhar khuaruahhar Pathian na sinak kut cak kha Bawipa kan fale cungah nai lang i tuchun ni ah cun ka pa high school hna zong mi tampi awng kho le Bawipa fimnak mi tampi cawng le kai kho in nangmah nih kan fanu le kan fapa hna thlaw na chuahmi hna kan hmuh tikah na cungah kan i lawm. Kan mino fimnak a cawng a kaimi hna sinin mifim mithiam tampi Bawipa kan Pathian ram hruaitu tiang in nangmah nih Bawipa na kan pek ṭhan i cutite cun fimnak an cawnnak zongah miphun dang sinah zum lotu hna sin zongah cawhpalh i a caan ah nun an hman caan a um. Hi lio caan te zongah Bawipa na mit falai in kan ven piak hna law nangmah zumtu an sinak kha khoika hmun lam ah an kalnak hmanh ah philh lo tein nangmah ṭih bu te lang hal bu le thei bu tein kan fale zong a thu a dirmi an si i cutite cun bochan tlak fanu ṭha fapa ṭha Bawipa na rian ṭuantu ṭha mi tampi zong Khrihfabu chung in kan mino kan fanu le kan fapa fimnak a cawngmi chung in Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ve ko hna ti zong na sinah zaangfah kan in nawl ṭhan. Kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu ca hin na ṭha tuk. Bawipa 2024 in tuchun ni caan tiang ah aw ngaihchia vansan khuaruahharnak vialte chung nan kan kham i Bawipa ngakchia sem upa bik tiang pakhat hmanh tlawtlau lo tein him tein Bawipa na kan ven na kan huhphenhmi kan hmuh tikah le damnak nunnak Bawipa nan kan zaangfahmi kan hmuh tikah ka pa na kan dawtnak vialte cungah le na kan umpinak vialte cungah hin kan lawm tuk. Na min kan in thangṭhat ko. Hi Khrihfabu te hi nangmah nih na kan dawt ko, na mit falai in nan kan ven i tukawm pakhat chungah lungrual tein nan kan khum i pakhat man ṭhencheunak um lo tein lungthin i hmuh thiam lonak um lo tein dawtnak he kawm pakhat chungah nan kan khumhmi kar na kan hlanpimi kan hmuh tikah an kan funtomtu Pathian, an kan kilvengtu Pathian, kan hnu kan hmai in an kan cung zungzaltu kan Pathian na min kan in thangṭhat ko. Hi Khrihfabu nih Bawipa thil tampi minung lei kap cun tinhmi le saduhthahmi zong tampi kan nei. Cu vialte zong kan saduhthahmi le Bawipa kan i tinhmi vialte hi dotkhat hnu dotkhat in Bawipa a tlam a tlin khawhnak kha ding ca zongah nangmah nih kan bawm law cu te cun kum thluang chuak thluang tein lunglawm taktak in kan saduhthah kan i tinhmi vialte a tlin khawhnak kha ding caah kan hruaitu kar a kan hlanpitu nangmah hong si ding kan in sawm. Kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Rian ṭha ṭha nan kan pek i tuchun ni ah company ṭha ṭha nan kan pek, theidor in suhsi ṭha ṭha nan kan pek, ṭuan khawhnak damnak ṭhawnnak zong nan kan pek. Kan rianṭuannak cio ah hin ka pa nangmah nih kan umpi law khawn le dennak vialte chung in tuchun ni caan tiang ah nan kan venmi kan hmuh tikah na sinah lawmh bia kan chim. A lianngan bikmi kan i tinhmi cheuhra cheukhat zong a liam ciami caan ah tlamtling tak in nan kan pekmi kan hmuh tikah Bawipa na cungah hin kan i lawm tuk ee. A ra laimi ni le caan zongah Khrihfabu caah kan herhmi vialte an kan theihpiaktu cu ka pa nangmah na si. Kan dihlak tein a hme bik in a ngan bik tiang thlarau ah a dam i nangmah an lawmhtertu kan si i nangmah mithmai hi chunzan a kawltu kan si i na sinah kan dihlak tein lawmhnak bia hi a zungzal a chim khomi kan si khawh nakhnga ding caah le pakhat le pakhat te hi dawtnak he kar a hlang zungzal mi kan si khawh nakhnga ding caah tuchun ni ah an kan hruaitu a kan umpitu nangmah hong si zungzal ding in kan in sawm. Mission rian kan ṭuannak zongah kar na kan hlanpi i tuchun ni ah pumpak na ṭuanmi si hna seh, Khrihfabu pi kan ṭuannak zongah nangmah nih kutke tampi nan kan neihter. Bawipa na cungah hin kan i lawm tuk ee. A cheu cu chawleva peknak na ṭuanmi in um lai. A cheu cu thlacamnak in na ṭuanmi in um lai. Tha le zaang in Bawipa a ṭuanmi in um ko lai. Bawipa kan Pathian cu vialte na rian caah kar a hlangmi vialte mission rian ṭuannak ah Bawipa ai telmi vialte cungah na thluachuah a thar in tlung ko seh. Cutete cun Bawipa kan Pathian na rian hi Bawipa a caan ah cun a harmi rian zong a si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu a ṭuan kho kan si khawh nakhnga ding caah ṭuan khawhnak damnak le thazaang nangmah nih kan pe zungzal ko ti zong kan in sawm. Tuzing caan ah Khrihfabu ca hin ka chim khawh lomi thil tampi a um ko. Cu vialte kan caah a ṭha bik in an kan hngalhpiaktu le a kan hruai zungzaltu ka Pa, nangmah na si i ka chim khawh lomi pin lei ah a ṭha bik in hi Khrihfabu caah nangmah nih thlaw kan chuah lo kan hruai ko tiin Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pathian. Mi tampi nih kan hngal lo. Mulei maw a si pek lei, mi tampi nih kan fiang lo. Dawtnak cu mulei a si lo, dawtnak cu petu a si. Dawtnak sung Dawtnak thiang kan nunnak lam cio ko seh. Bawi Jesuh ropui bia bangin khat le khat i daw u sih. Kan chungkhar kan Khrihfabu ah dawtnak rimhmui le chin seh. Dawtnak Dawtnak tlingmi kan nun ah lang seh. Kan minung hawi daw u sih. Dawtnak Dawtnak thiangmi kan sinah lang seh. Khrihfa kan roriak dawtnak thiang. Dawtnak puisak mi zei si tin Mi tampi nih kan hnia lo. Dawtnak puisam kan timi cu midang zong rawlul a si. A si sungzatlaknak ton caan zongah Midang siaherh nun a si. Si ca Dawtnak sung Dawtnak thiang kan nunnak lang cio ko seh. Bawi Jesuh ropui bia bangin khat le khat i daw u sih. Kan chungkhar kan Khrihfabu ah dawtnak rimhmui le chin seh. Dawtnak tlingmi kan nun ah lang seh. Kan minung hawi daw u sih. Dawtnak thiangmi kan sinah lang seh. Khrihfa kan roriak dawtnak thiang. Dawtnak a ngeimi nun ning cu Mah zalonnak si lo. kan dir ta ṭhan lai. Kan mit hna khu sual ti kha kan phang le ka chim lai ah hin le sawmnak ban tuah ta lo ahcun ṭhenkhat cu mang hna kan rak manh an ti ṭheo le cucaah cun mang kan manh lo nak hnga ding ca te ah khan ka ban dirnak a si. Siseh, atu cu kan senior nih thawngṭha kan chimh lai i kan lungthin dihlak kan ruahnak dihlak ngai hna usih law hmailei ah nunpi khomi dirhmun ah dir hna usih law cuticun kar hlang ko hna timi te kha van chim ka duh i atu cu chimtu ngaitu kan karlak ah le Thiang Thlarau nih a chimtu biatak tein a hman i hi ka rak ra kan dihlak caah taksa an thinlung thlarau damnak kan petu si khawh nakhnga ding caah atu cu Thiang Thlarau le amah sawm bu tein zabei bengh bu tein lunglawmhnak an fak pi ma biang hna usih. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. Tuchun caan keimah zong thawngṭha chim kho dingin caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah a kan hruaitu Pulpit Committee siseh Khrihfa upa nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti te kha hmaisa van langhter ta ka duhmi si. Kan Pathian biaknak dingah kan Pathian biaknak a tlinnak dingah hin tuchun caan ah mipi kan herh taktak i cu lawng si loin tunai ah kan mino nih hla kan remhpiak. Cu hlaremh zong cu a sunglawi, a biapi ve. Music a kan hruaitu siseh, praise and worship siseh, media siseh, hika ah committee kip nih Pathian kan thangṭhatnak ah a tlamtlinnak hnga a kenkip i kan i telmi hi rak i tel cio hlah u sih law cucu a tlamtlinnak ding nakin a tlamtlin lo hi a si deuh. Cucaah cun kan i telnak nih hin a tlamtlinter khun ti te kha hawi hlan ah van langhter ta ka duh i hika Mirang nih worship order an ti i cu kan worship order zong ah cun zei hi dah a ṭha deuh hnga i Pathian nih a duhmi si hnga i kan tlamtlin deuh hnga ti hi Khrihfa upa hika kan hruaitu nih he tiah khua an ruat i kum fatin zarh fatin kan i hruai ning hi ai dang lem lai lo sinain hiti nih hin Pathian lung a ton ko lai ti hi kan thinlung ah um ve cio seh ti khi ka saduhthah a si i Pathian lung kan ton khawhnak ding le Pathian dawtmi kan si khawhnak ding le Pathian a dawtu kan sinak hi tuchun caan ah ruat hna u sih ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun tuchun caan ah hika ah kan dihlak i ruahṭi hna u sih tiah kai thimmi Baibal cacang te ka van rel lai i kan theih lengmangmi, kan hngalh lengmangmi, kan rel lengmangmi Baibal cacang te ka van rel lai. Cucu Johan Thawngṭha dal 15nak relnak 11nak in ka van rel lai i Johan Thawngṭha dal 15 relnak 11 in ka lunglawmhnak kha nan cungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si. Kan fial duhmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u. Cun Salm 127nak te relnak pahnih a donghnak te hi van rel ka duhmi si. Salm 127 relnak pahnih a donghnak te. Zeicahtiah Bawipa nih a daw a dawtmi cu an i hngilh karlak ah an herhmi kha a pek ko hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuchun caan tiang nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan pek i nangmah thangṭhatnak hmun ah hi vial minung maw Bawipa na kan chuahter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun nangmah kan i thangṭhatnak na hla thiang kan sakmi, na sin i thlaza kan cammi, kan tuah kan sermi kip hi nangmah nih kan cohlan piak law cu lawng si loin atu caan ah na bia i hrawm dingin kan i timtuah cang hna. Nangmah nih maw Bawipa na Thiang Thlarau thiang kan telpi law a chimtu a ngaitu kan karlak ah palai ṭha ah rak cang law kan chimmi hi maw Bawipa nangmah kan i dawt i nangmah nih a kan dawtu maw Bawipa na sinak lai fiang tein kan chim khawhnak lai na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh tu chun caan ah tlangtar bantukin van langhter ka duhmi cu Bawipa dawtmi le Bawipa a dawmi ti hi tlangtar bantuk tein van langhter ka duhmi si. Tunai hi kan van relmi Baibal cacang Johan Thawngṭha hoih in chim khawh kan i zuam lai i cucu kan tlangtar zong a si i kan tlangtar zawn zong kha a si caah kan tlangtar theng kan van chim khawh lo zongah a phunphun in kan van chim lai i cucu zeidah a si ti ahcun atu hi kan Khrihfabu in atu February thla kum thar i February thla zarh hnihnak kan phan i kum thar kan kal cuahmah lio si kar kan hlan lio si kan i thok ka nawn a si i cu ahcun kan i thok ka nawn ah hin Pathian dawtmi kan si le Pathian a dawmi zumtu kan si le Pathian dawtmi le Pathian a dawmi Khrihfa kan si hi tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt khawhnak hnga nang le kei nih zeidah kan tuah ve a hau? Pathian nih dawtmi kan si khawh ve nak hnga zeidah kan tuah a hau ti khi hawi hlan ah van ruat hna usih ti ka duhmi si. Pathian nih a ka dawt ve nak hnga, Pathian dawtmi ka si ve nak hnga zeidah ka tuah a hau ti ahcun kan van ruah colh dingmi cu zeidah a si ti ahcun oh Bawipa nawl ngaih a hau, Bible ca hna rel hau, thla hna cam hau, biakinn ah kal hau ti hi ruah lo awk a ṭha lomi khi si. Hi tahchunhnak van chim a si ahcun kan fale nih nu le pa kan dawt khawhnak le cun kan nupi le nih kan pasal le kan dawt khawhnak hnga kan pasal le nih kan nupi le dawt khawhnak hnga caah cun zeidah a pakhatnak ah a biapi cem ti ahcun mithmai te zoh khi si ko. Mithmai zoh thiam te khi a si ko. Cu ve bantukin kan biakmi kan Pathian nih a kan dawt ve nak hnga ding ahcun Pathian mithmai te hi kan kawl ve a hau. Cu Pathian mithmai kan kawlnak ding ahcun tuchun caan ah nang le kei zeidah kan tuah a hau ti hi a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Cu kan tuah dingmi cu hi kum thar chung kar kan hlannak ding ah hin Pathian dawtmi kan si khawhnak ding ah cun Pathian mithmai kan kawl i Pathian duhnak kan zulh hi a biapi taktakmi a si. Cu tikah Pathian cu hi van ah a um i van hi a ṭhutnak si. Pathian nih hin a kan hmuh dih i a kan theih dih hirhiar caah hin zei thil kan tuahnak poah ah hin Pathian duhmi si kha a hau. I atu lio kan caan lio te ah hin zeidah kan tuah cem caan a si ti ahcun tax return kan tuah lio caan a si. W2 kan van hmu i tax return kan tuah lio caan te si i hi lio caan te ah hin nang le kei nih pumpak nih innchungkhar nih phaisa hi kan duh cio ko. Cu phaisa kan duhmi cu tax return kan tuahnak ah felfai maw kan tuah maw, felfai loin. Cu felfai loin kan tuahmi cu hi cozah nih hin a duh maw duh lo, hi cozah law ah hin a duh maw duh lo ti kha van tuak hmasa usih law cu kan tuahmi a hmaan lo ning in kan tuah a si ahcun cozah ah hin kan i mih lai maw? Cawh hna kan tong lai maw? Cozah hmanh ah kan fel lo a si ahcun Pathian hmai ah cun kan fel hnga maw? Pathian dawtmi cu kan si kho hnga maw ti hi a pakhatnak ah van ruah a hau. Cucaah cun kan tuahmi paoh, kan tuahsermi paoh kha nang le kei nih Pathian mithmai zoh tein Pathian duhning tein nang le kei nih kan tuah hi a biapi taktakmi si. Cu ve bantukin Pathian nih a duhmi cu zeidah a si ti ahcun a nawl ngaih kha a si i amah mithmai kawl kha a si i cu a mithmai kawl bu te le a nawl ngai bu te cun nang le kei nih tukum kum thar hi February thla a zarh hnihnak in hi kan phak lai dingmi zarh ah hin Bawipa mithmai kawl tein nang le kei nih kar kan hlan a si ahcun Bawipa nih a kan dawt hrimhrim lai ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cucu Bawipa nih dawt lo awk a ṭha lo. Kan fale cio zong, aho cio zong nawl a ngaimi cu mithmai zoh te i khua sami cu kan dawt deuh ko hna, kan zawnruah deuh ko hna, kan conglawmh deuh ko hna ti kha zapi theih kan si. Zapi nih kan tuah zungzalmi nu le pa zong nih kan tuah i fale zong nih an theihmi a si. Cu ve bantukin a pakhatnak ah cun Bawipa mithmai kawl i Bawipa duhning te hin thil ṭhalo tuah lo tein thil ṭha i thim hna u sih law cu thil ṭha cu Pathian hmai ah kan mipi hmai ah hin tuah zuam ko hna u sih ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah hika ah Bawipa nih a kan dawt khawhnak ah cun zeidah a herh ṭhan ti ahcun hika ah kan sining vialte kan nunning vialte kha a caan ahcun kan i thianh hi a hau. Kan i thianh kan ti tikah cun kan hnawm tuk maw, kan ṭha lo tuk maw, kan sining pi hi a si lo maw ti kha kan i ti men ko lai nain cucu zeidah kan hmuh khawh ti ahcun hi kan i thianh ve hau. Kan ing siseh, kan ṭhatlonak siseh, kan thil sermi, kan thil tuahmi, thil ṭhalo vialte kha nang le kei nih kan i thianh cikcek hi a hau, kan sersiam hi a hau ve. Hi hmailei kar kan hlannak ah Pathian dawtmi kan si khawh ve nak hnga ding caah cun kan i thianh dih cikcek hi hau. Biakinn kan phak lai ah zeidah kan tuah ta ti ahcun Jesuh khan ah kan tli i tak kan i kholh i saipiat kan i thuk i cun angki dawh te kan rak i ai i biakinn ah cun kan rak phan. Biakinn kan phak ahcun hmui nawn tein dawh nawn in mu hnipuan ṭha he kan rak phan i zei ruangah dah si ti ahcun mi hmai ah zoh ka chia sual lai, Pathian hmai ah zoh ka chia sual lai ti kan phan caah kan i thianh dihnak a si. Cu ve bantukin kan nunnak ah hin Bawipa nih a kan cohlan khawhnak hnga caah cun kan i thianh ve a hau. Cu bantukin hika ah kan i thianhnak dingah Baibal ca kan hmuhmi ah hin atu nai kan relmi Johan Thawngṭha dal 15 relnak pahnihnak ah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha a tan dih hna lai i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna a ti. Cucaah cun nang le kei zumtu kan sinak dingah Pathian dawtmi, Pathian duhmi kan si khawhnak dingah kan nunnak ah a ummi vialte, kan ṭhat lonak vialte kha kan i thianh dih hau. Mitsur ruang zong cu a thei a tlai khawh deuhnak ding le a ṭhat deuhnak ding ahcun a nge vialte kha thlangh i thianh hi a hau. Cu ve bantukin Pathian dawtmi kan si khawhnak dingah kan nunnak ah kan ṭhat lonak vialte, kan sualnak vialte, Pathian duh lonak vialte kha nang le kei nih tuchun caan ah hin i thianh hna u sih ti hi van i sawm hna ka duhmi si. Kanmah le kanmah kan i thei lai. Kan sining Ai thei dihtu cu kanmah kan si. A kan thei dih fawntu cu Pathian a si. Cucaah cun hi a kan thei dihtu nih a duh lomi te a ummi kha nang le kei nih i thian hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cun cu kan i thianh lawng si loin kan nunnak ah kan caan vialte hi thianh ve pek ve a hau. USA cu a busy nak ram a si i 7 day a week bakin rian ṭuannak ram a si. Kan ṭuan lo ahcun bill kan i pe kho lo. Sihmanhsehlaw cu lio caan te ahcun zeidah kan caan te hi manage van tuah ve hna usih law kan caan te hi Pathian caah kan hman hi a hau ve. Tuchun caan ah tunai kan chim bantukin rian kan ṭuan kan ṭuan i tuzing zong a rian ṭuanmi kan um lai. Hi kan van ṭuan zazok kan van ṭuan zazok i biakinn ah he tiah khul a phak in kan ratmi te hi a biapi tuk. Cu bantuk caan te cu hika ah kan langhter duhmi si. Asinain micheu cu kha bantuk i Pathian caah caan kan a pemi zong kan um lai i a pe lomi zong kan um lai i kan caan hi vawlei thil ah caan tam tuk kan hman tawnmi kha Pathian caah hin caan hman deuh caan hi a si. Tunai Peter kuat hnihnak dal thumnak Bible carel nih a kan relpiak kha. Zeidah a si ti ahcun Pathian caah cun nikhat hi ni thongkhat he ai khat ti kha kan hmuh kha. Cun caan donghnak lai caan a phan cang ti kha Bible caah kan rel cuahmah mi a si i kha Bible ca nih khan atu kan sining te hi a van kan tlinh ngaingai ti ah ka ruah. Cucaah cun caan par bantuk ah kan um caah hin hi lio caan te ah hin kan caan te hi vawlei thil ah si loin Pathian caah hin kan caan hi pek i zuam ve hna usih ti kha van i sawm hna ka duh. Kan caan vialte kha van thian hna usih law Pathian caah hin kan van pek ve i Pathian duhnak hi kan tuah ve hi a caan a cu cang ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu kan khuakhannak nang le kei nih khua kan khan ve i khua cu kan ruat ve i cu khua kan ruahmi cu zei caah dah kan ruah timi hmanh khi a ruat thiam lomi kan um. Ziah ti ahcun vei ah hin psychological questionnaire kan ti lai cu atu citizen a phimi tampi nan ummi question vei ah kan va kal tawn ah hin a kan hal tawnmi cu zeidah a si ti ahcun khua na ruat kho maw ti a kan hal i khua kan ruah khawhmi hi kan hngal lo. Kan khuakhanmi khi kan hngal lo. Khua na ruat kho maw, khua na khang kho maw tiah kan i hal tawn ah hin Laimi cheukhat, Laimi tampi zakhat ah 80 cu kan si men lai. Khuaruah hi a thiam lomi tampi kan um. Ka khuaruahmi ka hngal lo timi tampi kan um. Zei khua kan ruah hi kan thei lo. Vawlei ca kan ruah zong kan hngal lo, Pathian ca kan ruah zong kan hngal lo. Kan khuakhanmi hi a hngal lomi tampi kan um. Cucaah cun kan khuakhanmi hmailei ah zei a cang te lai i khattelei kam Mirang nih timi cu vision a si i cu vision hmailei caah khuaruahnak simanking kha bantuk kha nang le kei nih kan khuakhanmi hi a caan ahcun vawlei thil ah a si tawn. Cu vawlei thil ah kan timi hi Pathian caah si loin kanmah pumpak ṭhathnemnak, kanmah pumpak santlaihnak ding le kanmah ca lawnglawng hi khua a khangmi hi tampi kan um ṭheo. Cucaah cun kan khuakhannak vialte hi hi vawlei ca lawng si loin kanmah pumpak ca lawng si loin aho caah dah hi caan kan pek i khua kan khan ve hnga ti ahcun Pathian caah hin khua ruat ve cang hna usih ti hi van i sawm hna ka duhmi si. Pathian khuakhan Pathian caah ti hi van i sawm hna ka duhmi si. Cu ve bantukin Joshua nih a timi cu kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian lawng hi kan ṭuan ko lai tiah Hi a nunnak ah bia a khiah bantuk te khan Bawipa caah hin nang le kei nih khua khang ve hna u sih law kan nunnak ding caah hin hmailei kan nunnak ding caah hin Pathian caah khua khan caan a za ve cang ti te hi van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika ah nang le kei kan khuakhannak vialte, kan sican ning vialte, kan khuaruahmi vialte hi Bawipa caah a si si ahcun Bawipa dawtmi kan si ko lai. Bawipa a dawmi kan si ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. A pathumnak a pathumnak ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan tuah kan sermi kip ah kan khuakhanmi ah siseh kan caan ah siseh hika Bawipa caah siseh ti hi kan saduhthah siseh law cu lawng si loin Pathian nih thlaw a kan chuah i hi USA ah a kan phakter i dollar tampi a kan pek i cu kan hman dingmi zong cu kan neihmi kan chawva zong hi Bawipa caah siseh ti hi van langhter ka duhmi si. Cucu kan phaisa, kan tangka, kan duh kan duh paoh in kanmah ca le kan chungkhar ca i kan hman tawnmi kan phaisa hi zei caah dah kan hman deuh lai ti ahcun Pathian caah hman caan hi a za cang. Kanmah ca lawng si loin kan chungkhar ca lawng si loin kan miphun ca lawng si loin Pathian caah kan neihchiah hi hman caan a za cang. Cu lawng si loin hika ah cucu ka chim duhmi cu ziah kan hman tawn ko ṭung tiah kan ti men hnga. Nai zarh ah minung tlawmte kan ra i ka chim cang. Zeidah a si ti ahcun lamkaltu dalkhatnak relnak pariatnak kha thawngṭha ka chim i cu ahcun zeidah a si ti ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cung i a phak tikah cun khuazakip ah ka thawngṭha ka tette nan si lai tiah a ti. Cucu zeidah ka chim duhmi si ti ahcun tuchun caan ah kan Khrihfabu nih Pathian caah kan ti, Pathian ram kauhnak caah kan ti, kan phaisa hi zei bantuk ah dah kan hman Khrihfabu nih, kan pumpak nih, kan innchungkhar nih ti hi van ruah lo awk a ṭha lo. Tukum ah phundang tein kan Khrihfabu kan van mer deuh lai kan ti le cu ahcun mission rianṭuannak mino si ah nubu si ah cun mission cun CE budget kan i pe i cu budget kan i peknak ah cun kan van tuak kan van tuak i mission hna cu kan ting ti lo pek ding a um ti lo neih ciami kan rak neih caah ka hei chim duhmi cu tukum hi kan Khrihfabu nih Pathian rian kan ṭuan lo ti si lo nain zero in dok kan ṭuan lai cu zero in a ṭuan ding kan si. Ziahtiah cun mission rianṭuannak ah a caan ahcun 10% in kan hal hna i 5% kan hal hna i tukum cu 0% si cu. Ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun kan phaisa hi kan tangka hi Pathian caah kan hman deuh awk a si ti te hi cu kan hman a si ahcun Pathian nih a kan dawt ve lai i Pathian a daw ve mi kan si lai ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ahcun ka langhter ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun tette kan timi hi zeidah a si ti ahcun tette kan timi cu mit in kan hmuhmi kanmah nih kan tonmi kha experience kha chimphuan kha a si. Vawleicung khuazakip i va kal ding i Jesuh Khrih kan theihnak, kan hngalhnak, kan tonmi te kha a, a tong ve rih lomi caah, a zum rih lomi caah nang le kei nih kan chim kan phuan kha tette khan cu si. Atu ah hin kan experience tampi a chim khotu kan um. A ṭhatnak kan chim lai, a chiatnak zong kan chim lai i cu ahcun Jesuh Khrih kong a si maw? Jesuh Khrih kong a si maw? Jesuh Khrih kong kan va chimmi hi cucu tette khaan a si. Cu tette kan khaan khawhnak ding ahcun zeidah a herh ti ahcun hngalh fian a hau, theih fian a hau. Cu kan theih fian lo, kan hngalh fian lo a si ahcun chim ding kan nei hna lo. Zeitluk hmanh in fimcawnnak kan thiam ko zongah, theory kan thiam ko zongah, hngalhnak kan neih lo i, theihnak kan neih lo i, Pathian sin i hngalhnak kan neih lo si ahcun khikhi kan tuah khawhmi, kan phuan khawhmi khi a um lo. Cucaah cun ka chim ciami ka van ṭhan lai. Tahchunhnak. Innsing i kan um lio ah atu i sangpumh kan i pumh bantuk tein kan i pum ve i cu ahcun thawngṭha kan i chim hna i nu pathum nih atu LBC i nu pathum nih an ka timi cu zeidah a si ti ahcun siapa hi Jesuh kong hi Jesuh kong hi kan chim lengmang ko ziah hme nan hngalh ko hme cu ka ti. Kan hngalh ko kan ti ko nain kan theih ko kan ti ko nain kan chim kho taktak lo e ti. Ziah nan chim khawh taktak lo zei bantuk dah ka ti. Nikhat cu fangṭhuam khol ah kan kal i taxi kan i hlan i taxi cung te ahcun hngap tiah kan van lut le kan van luh in bia kan i ruah. Kan pathum te cun bia kan i ruah i Cu bia kan ruah ahcun a mawngtu pa nih amah reuka chin la tiah a kan ti. Hi ka u le cu Laimi nan si maw tiah an ka ti le kan si ko e ka ti. Laimi nan si ahcun Khrihfa nan si maw? Jesuh Khrih zumtu nan si maw tiah a kan hal i kan si ko kan ti. Cuti si ahcun keimah zong hi Buddhist ka si i Jesuh Khrih kong hi ka seiwunsa ngai, ka interest ngai. Cucaah cun nan ka chim kho hnga maw Jesuh Khrih kong hi tiah an kan hal a ti. Kha tikah cun kan kiu in nang van chim, khattelei kha nang van chim kan i ti le kan pathum in Jesuh Khrih kong hi tette khang kho mi hmanh kan um lo ti. Kan thei lo maw kan theih? Kan hngal lo maw kan hngalh? Asinain kan chim khawhmi um lo e ti. Ka chim duhmi cu tette timi cu cucu tette a si i kan hngalh taktakmi, kan fian taktakmi, kan ton taktakmi kha nang le kei nih Jesuh Khrih kong hi tette kan khaan ding hi a si. Cu tette kan khaan khawhnak ding ahcun hi mission rian kan ṭuannak ding le Jesuh Khrih kong kan chimnak ding ah hin kan hmannak ding ah hin atu ah nang le kei nih mission rian ṭuan ah lamhlat piah kan kal kho lo men lai. Kan pawngkam ah mirang holh in kan chim kho lo men lai nain kan tuah kan sermi te kan hmanmi hi kan phaisa hi khoika ah dah kan hman i Pathian caah hmang deuh rang hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu Pathian caah vei nih John Bunyan nih hin zeitindah a chim ti ahcun John Bunyan nih a chimmi cu Pathian caah ka phaisa in chaw ka let i ka caah a leh ve ti. John Bunyan nih hin ka neihmi ka phaisa hi Pathian caah chaw ka let e ti. Cucaah cun cu chaw ka lehmi cu ka caah a van leh ve i a ti. Pathian chawleh cu a sunghnak a um lo e a ti. Tam deuh in a ka pek e. Cucaah cun kan Khrihfabu ningpi in kan innchungkhar in kan pumpak in hi kum thar chungah hin nang le kei hi kan phaisa kan tangka hi kan hmuhmi hi Pathian caah hmang usih law Pathian caah kan ti si ahcun Pathian nih Pathian a dawmi Pathian dawtmi kan si ve lai ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei hika i kan rat lengmangmi Pathian kan thangṭhat lengmangmi hi Pathian na dawt ruangah maw si maw Pathian nih dawtmi kan si ruangah ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun hika ah kan langhter duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan cathiang kan relmi ah khan ka lunglawmhnak kha nan cungah a um i Nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw tiah a ti bantuk le hika ah Cathiang ah kan van hmuhmi cu nannih cu sinum kan ti ti hna lo. Zeicahtiah cun ka sining vialte kan chimh hna i sinum nih cun a bawipa thil tuah ning kha a hngal kho lo e ti. Ziahtiah cun sinum nih cun a bawipa thil a tuahmi a bawipa thil kha hngalhnak nawl zong a nei lo i hngalh duhnak zong khi a rian a si lo. Asinain hika ah a langhter duhmi cu nannih cu ka hawi nan si cang e ti Bawipa min thangṭha si ko seh. Bawipa dawtmi Bawipa a dawmi hna cu Bawipa dawtmi le Bawipa a dawmi hna cu Bawipa nih a kan fialmi Bawipa nih a kan auhnak cu ka dawtmi nan si, ka fale nan si, ka hawile nan si a kan ti cang. Cucaah cun Pathian nih a hawile kan si khawh nakhnga, a dawtmi kan si khawh nakhnga, Pathian a dawmi kan si hi a biapi tuk i cucaah cun Pathian a dawmi hna tunai i kan relmi a Salm 127nak te i kan relmi ah zeidah um ti ahcun zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh karlak te ah an herhmi kha a pek ko hna i ti. Bawipa nih a dawtmi hna, zumtu hna, Khrihfabu hna cu zei caan te ah ti ahcun an i hngilh zongah an ṭuan lo zongah an herhmi an ca a herhmi kha ka pek ko hna e ti. Cucaah cun tuchun caan ah hi kum thar kar kan hlannak le hmailei kar kan hlannak ah hin nang le kei kan nunnak ah hin kan sualnak siseh Pathian duh lomi siseh Pathian nawl kan ngaih lomi vialte hi i thianh hna u sih law hihi i thlangpiak hna u sih law chiatak hna u sih law Bawipa duhning tein kar kan hlan a si ahcun Bawipa dawtmi innchungkhar Bawipa dawtmi Khrihfabu Bawipa dawtmi pumpak kan si lai i Bawipa a dawtu kan si si ahcun kan nunnak lamthluan ah hin kan herhmi vialte kan saduhthah vialte a kan pe khotu kan Pathian a si ko ti te hi tuchun caan ah kan thawngṭha siseh law kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si kan i lawm tuk hringhran thawngṭha kan theihmi kan zapi ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak ṭhan ko seh. Uh, a donghnak lei zong kan hung pha zuahmah hna i thawngṭha zong ho paoh mitku lo tein kan van ngaih hna i kan i lawipi mi hi sul kan ratmi hi sullam a ngei ko la timi te kha van chim ka duh. Tuchun cung he tang he caan kan hmannak ah Pathian a kan umpi i a dih dongh tiang tluang ti kan kal khawh caah kan Pathian cung zongah khan kan i lawm. Cu lawng si loin hin ni caan ah caan piak har ngai na tiin solo an siseh group song siseh cu lawng si loin ka hin kan fa kan nau le kan mino hna nih hladawh taktak a kan remhpiak tikah hin an cung kan i lawm. Pathian tu nih hmailei caan zong ah in hmang chin lengmang hna seh. Kan Khrihfabu a dawhtertu cu mino nan si i kan thazaang taktak nan si ti te kha van chim ta zong ka duh. Cun Bethsaida sang kha nan thiam bak ma kha nan hla kha ka ngaih ve lengmang tikah khan kei le bang ka sa kho la lo ma kha mu. Nan thiam taktak. Pathian nih hmailei caan zong ah nan aw nan zai hmang hna seh law Pathian ram kauhtertu an siter ko hna seh ti te zong kha van chim ta ka duhmi a si. Atu lio caan te ah a donghnak te ah van chim ta ka duhmi cu zei si ti si ahcun hi ka rak rakmi kan dihlak zong si na seh cun kan theih lengmang bantuk in kan pawng kan kam kan innpa kan chakthlang zong si hna seh van chim ta ka duhmi cu zei si ti si ahcun naite kha thingthei tuk thingthei kong ah khan a buai tuk lungre thei ngaingai ma kha i hopaoh nih thla nan cam lai ti zong ka zumh fawn i khi nan thlacammi kha Pathian zong nih a kan ngaihpiak i a kan leh ti zong ka zumh fawn i sihmanhsehlaw tu hi suhsi lei a bu cheh ve cang le tu hi cucaah cun hi ka rak rami nih hin fak pin thla cam rih hna usih. Suhsi zuar zong i a man cawi Renewnak tuah zong a man cawi, a phunphun atu hi an kawl cuahmah mi a si tikah khin lungre zong khi a thei ngai. Cucaah cun hi ka rak rami kan dihlak zong nih hin fakpin thlacamnak i bawm hna usih. Hmailei kar kan hlannak ah hin pakhat le pakhat dawtnak lungthin te he zawnruahnak lungthin te he kar kan hlan a si ahcun thla kan i campiak ahcun Bawipa nih kan thlacamnak a theih lai i atu lungrethei ngai kan ummi zong hi thawngpang ṭha kan theihter kan theih hrimhrim ko la timi te zong kha van chim ka duhmi a si. Tukum kan tlangtar hi dawtnak a si caah hin hi kar kan hlanak ding zong dawtnak te he kar hlang hna usih law pakhat le pakhat lungretheihnak le vansannak kan ton tik zong ah hin i bawm nih ma hna usih timi te kha van chim ka duhmi a si. Atu cu kan donghnak le phan cang caah khan ti kan zapi tein kan dir hna lai i hla kan sa hna lai i khan kan donghnak ah khan donghnak thlacamtu nih khan kan caan a kan khar piak te la. Pathian nih damnak kan pe seh, hmaizar zong minung tampi chuah khawh i hi ka hmun te tong te hna usih timi te kha van chim tak duh si tampi kan i lawm. Zo tuah Kalvari vailam cungin mi zakip ca nunnak thi a luang a zummi cu zungzal an nung lai zum tuah nan nung lai zum tuah nan nung lai zum tuah nan nung lai vailam cung-in nunnak thi a luang zum tuah nan nung lai na sualnak vialte a thianter cang Khamnak hmun kha na phak khawh ṭheo lai. Bawi Jesuh cu nunnak lam a si. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Lam cungin nunnak thi a luang. Zum tuah nan nung lai. Thlan in a thomi bawi kha zo tuah. Khulrang in amah sinah kal tuah. A hmai ceu nih lawmhnak an pek lai. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Vailam cungin nunnak thi a luang. Zum tuah nan nung lai. Khamtu Bawi nih a ka chuahter cang. Sual muihnak chung ka rak umnak khan vanram thiang cu a ka phakter lai. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Zum tuah nan nung lai. Vailam cungin nunnak thi a luang. Zum tuah nan nung lai. Dihlak cungah dong lomi Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.